Hola, ¿cómo están, amiguitos? ¿Ya regresamos? ¿Están ahí? ¿Sí? Muy bien. Hoy, ¿qué creen? Vamos a repasar los sonidos de animales, ¿ok? Tú ya te lo sabes, vamos a hacer el sonido de diferentes animalitos. ¿Estás listo? Vamos a escuchar la música y vamos a escuchar el sonido. Los animalitos están acá pegados, entonces yo te los voy a enseñar ahorita. Listos, y vamos a empezar, ¿ok? ¿Lista, Carlita? Sí, mi Blanquita. Muy bien, vamos a empezar. Animales. Escucha. ¿Qué se oye? Es un caballito. Aquí está el caballito. ¿Cómo es el caballito? Muy bien, escucha. La gallinita, ¿cómo hace? Aquí está la gallinita. ¿Sí ves la gallinita? ¡Wow! Muy bien. ¡Miau! ¿Cómo es el gatito, Carlita? ¡Miau! Muy bien. Es un gatito. Aquí pegamos el gatito. Escucha que sigue. ¿Cómo hace la vaquita? A ver, Carlita. Muy bien. El elefante, ¿cómo hace su trompa? Muy bien. La foca, ¿cómo hace la foca, Carlita? Muy bien. Muy bien, Carlita, la foca. Ahora escucha, ¿qué se oye? El borreguito, ¿cómo hace un borreguito, Carlita? Ve, ve, muy bien. El cochinito, ¿cómo hace el cochinito? Oink, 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 oink. Muy bien, Carlita. Escucha. ¿Qué se escucha? Un perrito, ¿cómo hace, Carlita? Muy bien. Escucha. La rana, ¿cómo hace la rana? Cuac, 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 cuac. A ver, ¿qué escuchamos? León, ¿cómo ruge? Un león, bravo. Y por último, ¿qué vamos a escuchar? Un delfín que sale del agua. ¿Cómo hace el delfín? Sube el delfín y entra al agua. Sube y entra al agua. Mira, qué bonito delfín. Muy bien, bravo. Sonidos de medios de trata. Son los sonidos de todos los animalitos, ¿ok? Entonces, ya acabamos nuestra clase de los sonidos. Ahora te tengo otra clase bien padre. Y es en la clase que vamos a preparar una limonada. Carlita, ¿sabes preparar limonada? Sí, mi Blanquita. ¡Wow! Carlita me va a ayudar a preparar una limonada. Yo aquí tengo una mesita y ahí tengo todos los ingredientes. Entonces voy a hacer un poquito para acá la mesita para que Carlita también me pueda ayudar. ¡Tarán! ¡Wow! Muy bien. Ya tenemos nuestra mesa. Ya tenemos listo todos los ingredientes que necesitamos para preparar una limonada. ¿Qué necesitamos primero? Pues una jarra. Una jarra como esta que yo tengo aquí. Es una jarra de color azul. La jarra que tú tengas en casita, dile a mami que te ayude, ¿ok? Para esta actividad, mamita te tiene que ayudar, o tu hermanita mayor, o papi. Entonces, hay que poner agua en la jarra. Yo aquí ya tengo lista mi jarra con agua. Muy bien, aquí la ponemos. ¿Qué más necesitamos? Necesitamos limones. Aquí están los limones, si los ves. En este platito ya tengo todos los limones y ya los partí con un cuchillo. Hay que decirle a mami que nos ayude. ¿Qué más necesitamos? Un exprimidor como este, Carlita, mira. Aquí ponemos el limón y lo vamos a exprimir. ¿Qué más necesitamos? Pues, ¿qué es, Carlita?
Azúcar. Este es un azúcar para ponerle a la limonada. Y por último, necesitamos unos vasitos. Yo aquí tengo uno para Carlita y uno para mí. Entonces, ¿ya estás listo para preparar nuestra limonada? Sí, muy bien. Fíjate bien. Vamos a poner nuestra jarra aquí. Así. Vamos a tomar un limón. Lo ponemos adentro del exprimidor y vamos a poner el jugo de un limón. Ok. Muy bien, abrimos, quitamos ese limón y vamos a poner otro limón. Ahorita le voy a decir a Carlita que me ayude a poner todos los ingredientes para preparar nuestra deliciosa limonada. Acuérdate que debemos de tomar mucha agua, jugos, limonada como esta, porque la limonada también es muy nutritiva, contiene mucha vitamina C, entonces hay que decirle a mami, mami, quiero limonada, ¿me ayudas a preparar la jarra de limonada? Ok, ¿qué más nos falta? Vamos a ponerle otro limón aquí, así, wow, y ahora ya le pusimos suficientes limones, ahora Carlita me va a ayudar a ponerle un poquito de azúcar, ok. ¡Wow! ¿Dónde va el azúcar? Un poquito de azúcar. ¡Listo! Muy bien. Ya le pusimos un poquito de azúcar. Si en tu casita tienes hielitos, también le puedes poner un poquito de hielitos para que tu limonada esté fresca, ¿ok? Entonces, fíjate bien, aquí ya tenemos nuestros vasos. Entonces voy a poner 2 vasitos y yo le voy a servir a Carlita. Con una cucharita hay que mover un poquito la limonada para que se integren todos los ingredientes. A ver, Carlita, ¿estás lista para tu limonada? Sí. Muy bien, vamos a servir un poquito. Y yo también otro poquito. Muy bien. Ahora vamos a tomar un poquito de limonada. ¿Lista, Carlita? A ver qué tal nos salió la limonada. A ver, pruébala, Carlita, un poquito. Sabe deliciosa. Nos quedó deliciosa nuestra limonada, ¿ok? Eso en casita lo puedes hacer, pero con la ayuda de mami, o con la ayuda de papi, o con tu hermanito mayor, ¿ok? Hoy aprendimos nuestra clase de colores, nuestra clase también de limonada, preparar limonada. ¿Qué más aprendimos en este día? ¿Qué más aprendimos, Carlita? A ver, los sonidos de animales. Entonces, por el día de hoy, nuestra clase se terminó. Pero, ¿qué te parece si nos despedimos con una canción? Vamos a cantar la canción de Ya se acabó la mañana, ¿ok? ¿Ya estás listo? 1, 2, 3. Ya se acabó la mañana, a casa debemos ir, trabajando tan contento, pasó el tiempo sin sentir. Hasta mañana, amiguitos, nos volveremos a ver, adiós mañana de nuevo, felices vamos a ser. Tan, tan. Y por último cantamos la canción de las 12, ¿ok? Son las 12, son las 12, vamos ya, vamos ya, vamos a casita con mamá y papá a descansar un rato más. Muy bien. Bueno, entonces ya nos despedimos y nos vamos a decir adiós, hasta mañana, cuídate mucho, lávate tus manitas, ponte un poquito de gel y hay que obedecer a mami y a papi, ¿ok? Nos vemos en la próxima clase. Bye, bye.